Inapalabas, nagpakuyog ni Tamar kani Siyampak ket nagpasinamar da. Nagliday ni Tamar gapo iti ipapanaw ni Gab. Nang runa pa'y anasair daytoy, iti impakamu nila kay bangsalan a nagpakabisera ni Raquel, tapno sa pulen na ni Gab. Kabayatan na, ijay saguday, kabayatan amaar-aramin ti pagbaludan apang ipisukan danto kada kulig-o ken akliw, ket nagsursur da iti babbalay, tapno kasarita da dagiti tattao. Ket amin a nakasarita da, ket maragsakan da iti panagsubli ni Gunday. Iti pagbaludan, inay ayo da akliw ken kulig-o ti may sa agwardya nga agnagan iti guding, tapno rukatan na ida. Ita kagayam, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Mawatan ka diti imbagakkan ka, kwartya. Kuding, di mo sayangan ti kwarta. No makarok at kamin ditoy. Kat kukwam ton ti kwarta. Ado dayjay. Sige, rukatan kayo. Nabsan nga ita. Inton rabi. Ipasiguradom dayta, Kuding. Hoy, akliw. Ket no makarukat kami, siyak tumat lang ti agbalin a Pangulo. Ket ad dapay adakdakkel ton ti itegkukan ka a kwarta. Hoy, Pangulo. Adun dagiti nakasarsarita ta akailyam, Gunday. Ket may sa ti sauda. Sikat ti kayat dangag Pangulo iti saguday. Uwan, kat pagyamanak dayta. Awanen ti parikot, Gunday. Agsublin ti kapya dito sa guday. Kat ipanamnamak matkan ka manayon. Awan ton ti mangriribok iti sinamar. Gaputa kayat kong agsubli ti sigod alinangan ti sinamar kan sa guday. Ket kastamat ti kayat ko. Agtinulong ta para iti dayta. Agyaman ak unay kan ka. Gaputa si kalat ta ti katulungak sipod pay. Gunday. Agyaman ak unay manayon. Awan ang yaman na. Gaputa na patag ka kanya. Amom dayta. Dayta ti gapuna. Nga aramidag ti amin. Tapno matulungan ka. Napatag ka mat kanyak manayon. Agyaman ak unay. Tas sikat ti may saan ang patpatibkar kanyak. Mala. Intan, pumanaw tan ditoy. Agpakadakan kadagiti tattao. Kakabsat, agpatuloy kamin. Ay, hoy, Pangulo Gunday. Agyaman kami, iti panang sarong karyo kada kami. Agyaman kami matunay kada kayo. Nalpas gaya man ti pagbaludan. Nagbiit, ngamin, nagaduda ang nagtrabaho. Wanya rod. Pangulo Gunday, nalpasan. Nasaya at launay. Panagkunak, ket talaga na bakit tinaramid na pagbaludan. Iso asaan abas na makalibas na kuligaw. Nasaya at nukasta. Sige, umay ka. Asit ganta ti kabarbaro a pagbaludan. Wan, manayon. Adda iti daytoy balay mo, Diyos ni Raquel. Imay kami ni tinaminsan ditoy. Kat kinuyog ko idi. Tapno agkararagkan ka. Nakuna ni Raquel. Asika ti Diyos asibibiyag. Kat sika ti rumbang apang ikamangan kadagiti amin adagansan iti biyag. Diyos, Diyos ni Raquel. Nupudno ka, Diyos. Tuyak dito'y balay mo. Pangasim tatulungan nak. Gaputa na sakit tinakam ko. Imadayo ak ijay sinamar. Tapno makailiw-liwag ak. Kantap no makapagpanunot ak itinasayaat. Ngam ad-adda pa'y kit din ti sakit tinakam ko. No apay anatay ni Hidon. Apay adagpatinggalang ijay ti biyag na. Katjak na ipapas ti sakit tinakam ko kenkwana.
Gab, Raquel, di mo nadlaw tiya asidag ko. Kat itayak pa'y laang nga da dito'y likudam. Raquel, Nangagkutin kararag mo iti Diyos, Gab. Ti Diyos aman nakabalin iti amin. Raquel, Sige, ituloy mo ti kararag. Kat tulungan ka iti panagkararag mo. Napanan da siyampak ken Tamar ijay saguday linaya. Makasangit ak iti makita ka pa nagliday ni Tamar. Tapon numot nga main, akaslasaan anapatag ken ni Gab. Ngamin, pimanaw matlatan ni Gab. Uncle, Ngamkit day, maawatak mat ni Gab. maurnos tumot lang ti amin, Uncle. Apaman a sumangpot ni Gab. Anyan. Kasla daytoy puso ti matudtudok iti panakasair ni Tamar, linaya. Uncle, Kumusta nga taitan ni Gab? Sa dino nga taitan ti ayan na. Nasarakan nga taan ni Raquel. At datan dito'y saguday, Tamar. Kasano, mapan kan di tabalay Pangulo, ta sa pulag da Pangulo manayon kan Pangulo Gunday. Sige, Uncle Champak. Kat agyaman na kiti panang kuyog mo kanya. Awanan yaman na. Sige nga rod, ta sa pulag da Pangulo manayon kan Pangulo Gunday. Sige, kat agyaman nakmanin, Uncle Champak. Ikagdanag guding. Tapon no ti ibagbagami. Ako kam amin a kwarta a makali tayon to. Kung saan anarigat akal yung dayjay, tanarabaw laeng. Punutin ako na ni Akli o Gwardiya. Isuwalag lagi pang dayta. Anas ken arok atanda kami. Itikasta, agsayaat ka. Pagimbagam matlaeng. Sige nga rod, laglagi pag dito. Sige, tayo nakpa itiayan dagiti kakadwak. Tamangan no agatap dan kanyak. Sige lang. Ni guding, Pangulo! Napana! Pangulo, kasano daytan? Sino tinangpanakan ni Guding? Awanan ni guding amang ruk at kumakadata, Pangulo! Napana! Awanan! Dayjay, timaray tinakitak anang panay ti Gwardiya. Akasarasarita da kulit ko. Nakaapungot iti nangisit. Ken nakakawas iti nangisit. No kasta, amo ko no asino Dayjay. Pangulo! Oh, Champak. Nakasangpit kayo gayaman. Wan Pangulo, anya ti aray bungbungan dagiti gwardya. Ay, adanang panaken kwa na, Champak. Anya? Wen, iso dayta, natumban. Awanan! Magsakam-samot na ko din! Namin! Tatamaan ti puso na! Awanan! Ho, Ay, asino tinangpanakan kwa na Pangulo? Champak. Pangulo, at da ka di amo ni Gunday iti daytoy ang mapaspasamak. Among Pangulo, kinapudno na. Iso ti atapak amang paspasag kadag iti gwardya. Asigod a pasurot na kulig o kanhidon. Champak. Anya ti makunam itimbagak Pangulo. Awan ti may bagak iti dayta, Champak. Basta damok, dakes at tao dagiti amin anapasag. Ina, nagsukat kayo iti kawasyo. Nakita kay anak kamangisit itay. Wan, sa anak a komportable iti kawas ko. Isa anak sukatak. Ala, agsubliak iti pagbaludan. Takitaak ti kabarbaro a pagbaludan. Sige, Ina. Wan gayam, kumusta ti ipapan mo iti sinamar? Ina, Oh, tamar. sige, Ina. Mapang kayo ni ti papanan nyo. Panawan naklatan ditoy.
Saan, anak? Si dadaan ang kadumngagan ka. Ada ka dinasgan amamuak, anak ko. Umay ka, anak ko. Ina, O, sige. Si dadaan ang kadumngag iti ibagam. Sige. Ibagam noan niya ti adda iti pusom. ngamin. Kasla sa anak, anapatag kanikab. Anak, Pimanaw kat pimanaw latan. Ang kaslaawa na kitibiyag na. Sa anak nga ta anapatagkan kwa na. saan man, anak? Napatag ka kanigab. Day tati putno. Kat sika mismo ti makapanagnak iti dayta. Ina, Tamar, anak. Ipatpatag na kanigab. Ay ayaten na ka. Iso nga awan ti rumbang apakasairan ti riknam. ina, Basta ti aramidam, orno sa ti bakim. Agpapintas ka, Napintas ka? Ngam ti kayat ko, ad-ad dapay apumintas ka. Iti kasta, ad-ad da ama in love kan kanigab, inton agsubli. anya, Adaytan, umisa man ti patpatgak nga anak. Adaytan, umisa man. ni ina mat. Kasta, anak. Saan anasayat ngagsangsangit kan agmirmirugrog ka? Tirumbang nga aramidam, kat ingkasangwan ti sarming, kat agpraktis ka nga umisam. Daytay, kapipintasanan nga isam mo. Iti kasta, inton umayton ni Gab, kas jayton ti panagisam mo kan ko, ana. Anya, Ala, saan kan nga agliday paya kasta, anak ko? Ngamin ay ayaten na kanigab. wen ina. Arakopan ka man kiti, anak ko. Ipatpatag ka unay, anak. Ipatpatid ka mo't unay. Ina, Impanaw dan ti bangkay. Itaypay, kuntay. Kasta ka di? Kaya't ka ang makasarita. Maipapanit ti mapaspasamak. Manayon. Nakitak tayo ng panay ti gwardya. Nakaabungot iti nangisit. Ha? Ken nakakawis iti nangisit. Manayon. Adda ka di ammom iti napasamak. Iti panagkunam. Ada ka di amok. May papaniti day tabanag. Manayon. Wen. Adda. Anya. Diyay nakitak ang nakaabungot iti nangisit. Ken nakakawis iti nangisit. Ket awan sa bali. No ti sikap. Anya. Uray na siyang pa. Kasta ti atap na ka. Nalpasan. Manayon. Nadalusanan ti sagoday. Awanan ti parikot. Kat maodin day tiyay anapasag. Anya. Kaya't kadya sa wena. No anya ti ammom, kanaatap mo. Agpatinggalatan dita, manayon. Kuntay. Tinapatag. Awanan dagiti dakas at tao. Nga uray na pasagda. Dayta na pasamak kadakwada. Katagpaay apalagip kadagiti amin aman nakigubat. Kan gwardya ti sakoday. Kuntay. Ti asinuman at umulat kadakwada.
Kasta ti pagbanakan da. Kasta ka kadi karungsot itan, Gunday. Saan? Ngamnaskan nga da pagpampanunutan ti asino man. Ano dakas ka at tao? Agbanag kamat at dakas. Gunday, Panagkunakot nalpasan manayon. Nadalusanan ti sagoday. Ngem no addan to pa'y masarakak nga agbalinto a parikot. Ipisukon to iti pagbaludan. Gunday, Naggibusan ti amin. Nalpasan na. Kadita. Asikaswan tayon ti panakayalis da kulig o kan akliw. Iti pagbaludan. Sige, uminom ka iti gatas, Gab. Makapasayaat kan kadayta. Agyaman ak, Raquel. Agyaman ak unay kan ka. Nagsayaat ka kanyak. Awanan ti makunakpay kan ka. Gab, Raquel. Nagasat ti lalaki ang makaasawan to kan ka. Gapot hapulos asaan to ngagbabawi. Gab, Amok, Raquel. Nalaos ti panagayat mo kanyak. Saan ka di? Gab, Husto ak ka di, Raquel. Wan, Gab. Aklo na kan ka. Idi pa'y laang nagayatak kan ka. Idi pa'y laad ka tayo, iti elementarya. Raquel. Ngam, Raquel. ngam amok, Gab. Amok nga iti kaanuman. Kat dinak maayat. Ngamin, ni tamar ti ay ayatam. Ngam di ka agdanag. Gapot na awan ti makunak iti dayta. Ngamin, nasingpat. Kan nasaya at ababae ni Tamar. At talaga da kayo ti agbakay. Ay ayatan niya ti tunggal mo isa. Raquel. Gab. Raquel. Inarakop na. Gab. When? Inarakop ka. Gapo iti kinaimbag mo. Ipatpatag kamat, Raquel. Ipatpatag ka unay. Kas may sakabsat. Nasayahat ka launay. Kat aging gatong palbiyag ko. Saan kanto ang malipatan? Di ka kaya mapukaw iti biyag ko. Kas may sakabsat. Nga maawatak. No iti da ito yan ay bagak. Kat saan kan ngagpakpakita pa'y kanyak. Ay ayatan ka, Gab. Ay ayatan ka, unay-unay. Nasakit nga aklunag. At talaga tinakmayat. Ngam, naragsakak lata. Gaputan na patagagan ka. Raquel. Wan, maaklon ko ani Tamar ti paragan ka. Maaklon ko nga inatiwnak ni Tamar iti pusom. Ngam agtalin na idaklat na apagayam mo. Akas na pudno apagayam. Agyaman ak, Raquel. Agyaman ak unay taman nakaawat ka. Pangasim. Ta saan ka pumamapukaw iti biyag mi kini Tamar. Kat idawdawat ko iti Diyos.
Amaadaan kanto iti lalaki. Aday tay mangayat kan ka iti napudno. Bueno papagayam, denggen intun bigat, ti paggibusan, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Ita gagayem, denggen nyo ti paggibusan, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Raquel, agyaman na. Saan nga agsarday ti panagyaman ko kan ka? Gab, Pakawanan nak. Gaputan na sair ko ti riknam. Gaputan ni Tamar ti ay-ayatek. Gab, No kumatadwa ti pusok. Saan ka kumamasakta na kastoy? awan ti pagdanagam. Gapot na maaklon ko ti amin. Maaklon ko at talaga anayin kabsatan lang tirik ng kanya. Raquel, Naragsakak lata. Gapot at ti babae anang atiw kanyak iti puso. Kat talaga ang maikari para kan ka. Isungawan ti makunagap. Kat sapay la kuma. Tagtultuloy ti ragsakyo ato. May balot tan Pangulo! Gunday! Diyak kayo ti mabalot! Ang sakit ang pala na nakabalot, Gunday! Sige! Ipisok yun ang itaadwa iti kabarbaro a pagbaludan! Wen Pangulo Gunday! Kamay kayo! Hindi ko! Doktaran nakbutan kuli ko! Ganapem! Hindi ko! Ano ti katawa ang itintutag sang sangit ka itay. Pangulo! Naikugtar mo mo't na itapilay asakam! Anya. Anay ko! Anay, Sige! Pangulo! Isarat yun ang ita iti pagbaludan! Nudang randa kayo! Panguran nyo edad! Wen Pangulo! Delikado, Pangulo! Di kan agkugtar! Pamangan no pang-uran data! Sige! Umunag kayo niti pagbaludan! Huwag, apong bangsalan. Antilinaya. Pinanggap ko timapan iti adayo a lugar. Ngam na amiris ko abidot gayam apumanawak dito'y sinamar. Apok. Gab, Idi madayuak. Sa anak lata makasapol iti mang patalina ay iti panunot ko. Aging gaan nalagip ko ti simurak iti simbaan. Ha? simbaan ijay kabisera? Wananti. Pinadas ko tinagkid daw. Akas iti insuro iti kanyak ni Raquel. Nagkidawak iti tulong ti Diyos. Apunasan na kumati sakit tinakam. Kan ladingit ko. Kan tulungan na kuma makalipat. Iti kasta. Makapagpanunutak anaimbag. Para itinasaya at nga addang ko. Apok. Gab, Iso nga ita. Nagsubliak. Tapno baliwak ti mangrugi. Wen, Gab, apok. Kasta ti kasayaatan nga aramida. Ikari kaatam alipaton ti dakes anapagtang iti biyag mo. Kahit baliwam ti mangrugi. Adda kami amang ipatpatagkan ka. At tumulong iti anyaman anasayaat nga addang mau. Agyaman na kada kayo, auntie. Apong, nalpasan ti amin, Gab. Iso nga ita. Awan ti sabali nga intay aramidan. No di ti mang plano iti ad-addapay a pagsayaatan ti sinamar. wen auntie. Kahit sige, apok. Narigat man nga aramidan. Ngam ikarigatam nga iwaksi ti sakit tinakam mo. Iti daydi hidaw. Wen apong.
ket napakawan kon ni Hidon. Pakawanin nak, anak ko. Gaputan na baybayan kan. Ama, Nako na kanyak ni apong mo apimano ka nakalidliday. Ana sakit tinagam mo. ama, Gabanak. Pakawanin nak. Awa na kitisibay mo iti day di agundaway. awan ti rumbang nga pagdanagam, ama. Ngamin, maawatak met. Anas ka na saan mo apanawan ti saguday. Kasapulan na ka ni Pangulo Gunday. Anak, Sana bale, tawanin ti parikot kanyak, ama. Katagyaman akmat kini Raquel. Gaputa iso ti may saan ang lawlawag iti panunot ko. ni Raquel, Napanak si Napol. Kat nasarakan nak iti simbaan da ijay kabisera. Ado dagiti balakad na kanyak. Inam amiris ko. Kat husto amin. agyaman nagtaadan ni Raquel iti sibay mo. Kabayatan ti kinaliday mo. Gab, anak. Wen ama. Nasaya at tao ni Raquel. Impanagnak na ti kinapatag ko kenkwana. Anya itan ti planom, gunday. Ita tanadalusamon ti saguday. Kaya't kung nga da maangay akapya sarita, tatakiwing, iti sinamar kan saguday. Ala, nasaya at launay dayta. Addan impatulod ko asurat ka ni Manayon, kat ison ti mangikadang tata. Nasaya at nukasta. Kamaudyanan na. Agbyag ti sinamar ken saguday anatalinaan. Singbat agpatinggan ditoy ti akemta. Wen, lakay kiweng. Agpatinggan ditoy ti akamta. Bakit ken lakaytan? Kat panagkunak, nasken nga aginanatan. Wen saan tan amakapan iti adayaw a lugar nga agagas. Agpatingga talatan ditoy saguday ken ijay sinamar. Wen, lakay kiweng. Kat agyaman ta, gapo ta aging gaita, kat si bibiyag tapay laeng. Ket sapay lakuma, taagpaot pa iti biyagta. Tapno maimatangan ta ti kinaragsak ti saguday. Gunday! Agbabawi akon! Agbabawi akon iti basbaso ko! Agbabawi akon! Makarangrang ka! Mabisirak pa yan! Madadibagbagig! Kasla matay akon! Agbabawi akon! Pangulo kulik ko! Agbabawi akon! Sumardang ka! Kaputa makarangrang ka! Gunday! Agbabawi akon iti basbasol ko! Agbabawi akon! Sige Gunday, inton Sabado, maangayan ti kapya sarita iti sinamar kan saguday. Nasaya at no kasta, kat agyamanak, takimanulong ka. Ngam sa dino ti pakaangayan ti kapya sarita. Kunada tatakuli daw, Angkel Bangsalan, kendag iti daddumapay anang yumanak, kat nasaysaya at no ije nagbeddengan ti sinamar ken saguday, ti pakaangayan ti kapya sarita. Oray siya, Pangulo Manayon. Kanunungak medday ta, anak kunayaw, ijay sinamar. Oray siya, Pangulo Manayon. Kanunungak met. Agpapan kanyak, Pangulo Manayon. Pangulo Gunday. Kanunungak met dayta. No kasta,
Ijay nga rod nagbedengan ti pakaangayan ti kapya sarita. Kasano nga roden? Agsagana tayon? Uwan manayon. Agsagana tayon. Sa bagay, nakasaganan dagiti maparte. Gaputa alisto da akir, kan kigas ana nga si kaso iti maparte. Sige. Oray dito'y saguday. Isagana mi metten ti maparte. Agtitinulong tayo amin para iti panagkaykay sa tayo. Apay ngay, apok. Di mo mutan kayat akasarita ni Gab. Katakururay kan kay jay salas. Apong, jak kayatan ti masakitan. Amok ani Raquel itan tinapatagkan ko na. Iso ajak kayatan na makita pa ni Gab. Ngam, apok. Ingkay ibagakan ko na. Ajak kayatan a makita. Addi, adda ka din ni Gab. Awan, napan ije karayan. Igam na ti kalalang na. Ha? Sino ti kadwana? Awan ti nakita kakakuyog na, Tamar. Italamanan ang makalagip amapan ije karayan. Sige, auntie. Inaksurutan ijay karayan. Itapay nga awanan tilapad iti ayan-ayat may kinitamar. Sa di na kayata na makita. Ipapaskulanan diti kalalang ko tiliday ko. Gab? Gab? Tamar. Kunak no din akon kaya makita. Impagarup ko no kaguran akon. Naamiris ko. Nga awan gayang tirumbang apangguraakan ka. Naamwak namin idi kadaan ti Linaya asinurot na ka ni Raquel iji kabisera. Kat kasta unay adanag na kan ka. Anya, Nasa ira. Kan impagarup ko no adda nagkinaawatan mo. iti kaano man. Saan ka ngayon sukat, Tamar? Ni Raquel, kat may sana patag-agayang kan kapsat. Tamar, kunak no agnanayo na mapukaw ka kanyak. Kunak no aging kat panumpalan, kat kukwa na kanihidon. Nagkalaysa kami. Ngam nagpatinggalaang kita. Ti panagayat ko kan ka. Kat pulos asaan ang nagbaliw. Ay ayatan ka pailaan, Gab. Ay ayatan ka, aging kat inggana, Tamar. Nalpasan ti tungtong iti kapya sarita, kakabsat iti sinamar ken sa guday. Ngarod, daytoy nga intay panagkapya, ket agtultuloy kuma. Ditay kumay tulok a maulit manen dagiti dagas nga intay naglabasan. Ket ita kakabsat ko, ragsak ken talinaay kumatag talinaed kada tayo. Sinamar! Saguday! Agbyag tayo kuma, anatalinay! Agbyag ti sinamar ken saguday! Agbyag ti sinamar kan saguday! Agbyag ti sinamar ken saguday! Agbyag ti sinamar kan saguday! Ket ita, kayat ni nga ibagakin ni Pangulo Gunday, at isinamar, ken saguday, ket agmaymaysan. Isu nga ita, maymaysan ti saguday ken sinamar, ket maawagan iti kalaling! Agbyag ti kalalang! Agbyag ti kalaling!
nakaragragsak ako na ikapsat bagsalan. At dantalina ay kadatayo. Oray siya, kabsat kuli daw. Naragsak akmat. Katagtultuloy latta ti pa nagserbik iti sinamar. Oray siya ka! Igaad ko ba iti mang taming kan mang tulong ka ni Akir iti talon? Naragsak tayo amin. Akir, kikas. Ituloy yaw ta agbalin anasaya. Tapno da kayo ti agbalin na pagtuladan dagiti agtutubo. Wen, tatabang salal. At datan dito pinakatapaw ti bantay ti sinamar. Gunday. Ay, Juan, manayon. Nagmayat ti angin dito ay. Kat matanawagan ta ti pakabuklan ti sinamar. No pa'y medyo na ilingad ti sagoday. Sana bale. Tati sinamar kan saguday. Kat may maysan. Kat ita. Maawagan iti kalalang. Ti kalalang. No napintas ti panangitonom. Mayat adengtenggan. Makaayayo atengtenggan. Kat kasta ti sinamar kan saguday. Maawagan itan iti kalalang. Babaen iti napintas a panangida ulo ta. Napintas matitunos ti tunggal maysa. Juan, manayon. Agtinulong ta. Tapno da tayo at tagak kalalang. Kat agtultuloy kada tayo ti kapya kan talinaay. Gunday. Manayon. Pinagpatam ti imak. Awan ti kaasping na tiragsak amarikrik na kita. Oray siyak. Nakaragragsa ka. Gunday. Nalabit aday tuyen ti maudi apan nang ibagakan ka. Ngay ayatan. Kan ipatpatag ka. Nalidayak man. Ta saan ana ituding adata tinaikar iti tunggal maysa. Ngam naragsakak lata. Gaputa kanayon kalata makikita. Dayta ti kapatkan. Kat agtinulong talata. Para iti pagsayaatan ti kalalang. Juan, manayon. Aging ga ita. Ay ayatan. Kan ipatpatag ka man. No pa'y saan adata na ituding iti tunggal maysa. Naragsakak lata. Gapo tadagap kan tamar. Ti agkatuluyan. Kat si dadaan ta kuma amang suporta. Kan mangigiya kadakwada. Iti anyaman nga addangda iti piyag. Wen, Gunday, kasta taramiden ta. Timtengan ti inururay yung akanito. Sa bagay, manumutin atawan ti napalabas. Iso akanito umutin tapno agkalay sa kayo. Ket tulungan na kami ang makisarita kini Padre Salvador. Ta iso ti mangkasarkada kami iti simbaan. Maragsakan ni Padre iti dayta. Nangro na pa'y tatunggal Domingo, kat mapan mang misa ijay sinamar kan ijay saguday. Tamar, siya kon ti makaamo iti wedding gown mo, ha? Ay na, agyaman na, Raquel. Itapay laang, kablaawan kayon. Kablaawan kayo, Gab. Tamar. Kablawan kayo, Gab. Tamar. Naragsak a panagkalay sayo, Gab, kaanakan. Tamar. Idawdawat ko ti agnanayon a salun atyo, Gab. Tamar. Naragsak ka pa nagkalay sayo, Gab Apo. Tamar. Sapay lako mata naragsak kayo lata. Aginggat enggana. Kablaawan kayo, Adwa.
Tamar, Apok, Gab. Sapay lakuma, taag na layon tiragsakyo, Apok. Naragsak akalay sayaw, Gab, Tamar. Sapay lakuma, taagbyag kami pa'y itinaun-unday. Tapno makita mi pa'y di agbalin, nga apo may kadakayaw. Gab, Tamar, anak ko, sapay lang kumatagbalin kayo lataan na tibkar. Itaan yaman apan nubok adumteng itibiyagyo, nga agasawa. Tamar, Gab, sapay lang kuma, taayat kan panagpakumbaba ti agari kada kayo nga agasawa. Kan itibangunan nyo a pamilya. Agyaman kami, inagunday. Ama, kan kada kayo amin. Agyaman kami unay. Agyaman kami unay kada kayo. Agbyag dagiti kakalkalaysa! Titan gagayem, tinaggibusan, tinubela tayo anapaulwan. Kalaling! Nagparangan, dagiti papagayam yu iti radyo, akas kada. Mary Jane Castro, iti papel nga inadamay, amihan Ken Raquel. Emily Kalika, iti papel abaket suwan Ken Linaya. Teresa Kalay, iti papel abaket singban Ken Tamar. Virgie Peclay, iti papel abaket sinay Baket Amid Ken Gunday. Ferdinand Feria, iti papel alakay bangsalan Akliw Ken Hidon. Joseph Benawe, iti papel Akigas Ken Kuligo. Jonah Ribotazo, iti papel alakay Kulidaw Siyampak Akir Ken Gab. Dante Martinez, iti papel alakay Kiwing. Ken Isagani Bolyeser, iti papel alakay Aron Ken Manayon. Iti pannakitinulong ni Marlin Palacio, iti papel Asira. Insurat ken iti nobela ni Virgie Peclay. Musika ken iti direksyon June Ribotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Kalaling! Padaanan ti kasukat na.